warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sekarang kita lagi ada di Balai Nikah KUA Kecamatan Rancaikek. Jadi tujuan kita ke sini tuh, kita lagi kunjungan buat memenuhi tugas EAS mata kuliah Hukum Islam. Sebelumnya izin memperkenalkan diri dulu. Nama saya Meisha Tasya dengan NPM 30 12 40 18 kelas C124. Perkenalkan, nama saya Muhammad Hasan Asari dari kelas C124 dengan ini 30 12 40 28. Perkenalkan, nama saya Rasyid Diani dengan NPM 30 12 40 37 dari kelas C124 program S1. Kita survei dalamnya.